Le secret du nuage qui avait le vertige? Dans une prairie baignée de soleil, la petite Lilas aimait se promener en écoutant le chant des grillons. Ce matin-là, en s'approchant du vieux chêne au bout du chemin, elle remarqua quelque chose de très étrange. Entre les branches noueuses de l'arbre, une douce lueur mauve scintillait, comme si un morceau de ciel était tombé pour se reposer. Lilas s'approcha doucement et écarquilla les yeux. Ce n'était pas une lanterne, mais un petit nuage de couleur lavande. Il semblait tout emmêlé dans les feuilles. Le petit nuage tremblait si fort que les glands du chêne tombaient au sol comme de la pluie fine. « Bonjour, » murmura Lilas. « Est-ce que tu as besoin d'aide ?» Le petit nuage poussa un long soupir qui sentait la menthe fraîche. « Je m'appelle Cumulus, » dit-il d'une voix chevrotante. « Je suis tombé de mon troupeau cette nuit. Et maintenant, je ne peux plus bouger. J'ai un grand secret, Lilas. Je suis un nuage qui a le vertige. Dès que je regarde en bas, mon cœur de coton s'emballe. » Lilas voulait aider son nouvel ami. Elle s'assit dans l'herbe et sortit son grand carnet à dessin et ses crayons de toutes les couleurs. « Ne t'inquiète pas, Cumulus, dit-elle avec un sourire encourageant. Je vais te montrer que le monde d'en bas est un endroit merveilleux et qu'il n'y a rien à craindre. » Elle dessina un jardin magnifique avec des fleurs qui souriaient et des rivières qui chantaient. Elle montra le dessin à Cumulus. « Regarde, le sol n'est pas un précipice, c'est un tapis de velours pour tes pieds de brume, » expliqua-t-elle. Cumulus regarda le dessin, et, pour la première fois, il arrêta de trembler. Pas à pas, Lilas guida Cumulus. Elle tendit les mains pour le rassurer tandis qu'il glissait doucement de branche en branche. « C'est ça, comme un petit oiseau qui apprend à voler, » l'encourageait-elle. Dans un dernier petit saut vaporeux, Cumulus quitta le chêne pour se retrouver tout près de Lilas. Cumulus était maintenant sur la terre ferme, ou presque. Il flottait à quelques centimètres de l'herbe. Il se sentait courageux, mais ses yeux se tournèrent vers l'horizon. « Ma famille me manque, » soupira-t-il. Le grand troupeau de nuages est parti par-delà les hautes montagnes, là où le ciel touche la terre. « Nous allons les retrouver ensemble, » déclara Lilas en enfilant ses petites bottes jaunes. Elle savait que le voyage serait long, mais elle ne voulait pas laisser son amie seule. Elle prit un long ruban de soie rose dans ses cheveux et en attacha délicatement une extrémité à la boucle de Cumulus. Ils marchèrent longtemps à travers les collines. Chaque fois que le chemin montait un peu trop haut et que Cumulus commençait à paniquer, Lilas chantonnait une petite chanson douce. Le ruban rose les reliait, et Cumulus sentait que tant qu'il était avec Lilas, il ne pouvait pas tomber. Arrivé au pied de la plus grande montagne, le vent se mit à souffler. Cumulus ferma les yeux très fort. Lilas serra le ruban. « Fais-moi confiance, Cumulus. Pense au dessin que nous avons fait. Imagine que tu es une plume légère qui danse dans les airs. » Ensemble, ils commencèrent l'ascension finale. Enfin, ils atteignirent le sommet. Le monde s'étendait sous leurs pieds, comme un immense patchwork coloré. Au loin, un immense troupeau de nuages blancs et cotonneux les attendait. « Regarde, Cumulus, tu as réussi! Tu es monté plus haut que le vieux chêne !» s'exclama Lilas. Cumulus embrassa Lilas avec une petite brise parfumée. Il s'envola vers sa famille en agitant son ruban rose. Lilas, restée sur le pic, le regarda rejoindre les siens. Elle savait maintenant que même les plus petits pouvaient accomplir de grandes choses avec un peu d'art, beaucoup d'amitié et un ruban de courage.